Ӳркенмен ҫын пӗр кун та ахаль лармасть. Ӑна валли ӗҫ тупӑнсах тӑрать. Элӗк районӗнчи Качалав ялӗнче пурӑнакан Александр Петров пирки те ҫавнах калама пулать. Иртен пуҫласа каҫчен вӑл выльӑх-чӗрлӗхпе аппаланать. 40 урлӑ каҫнӑскер ӗҫченлӗхӗпе мӗн ачаран палӑрнӑ. Культура тытӑмӗнче те тӑрӑшнӑ вӑл. Александр Петров 20 ҫул ытла Ехремкассинчи культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ. Ял-йыш ӑна сцена ҫинче курма хӑнӑхнӑ. Пултаруллӑ арҫын час-часах савӑнтарнӑ вырӑнти халӑха. Пурнӑҫра хӑйне тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑскере пурпӗрех пӗр ыйту канӑҫ паман. Ялсем пӗтсе пыни, вырӑнти хуҫалӑхсем хупӑнни пирки пӗрмай шутланӑ вӑл. Хушма хуҫалӑх йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Эп фермер ӗҫне нумаях пулмасть тытӑнтӑм. 17-мӗш ҫул вӗҫӗнче ноябрьте регистраци турӑм. 18-мӗш ҫулта патшалӑх пулӑшӑвне илме тивӗҫ пултӑм, грант илтӗм. Ҫав грант укҫипе ӗнтӗ ак ҫак куратпӑр, ак ҫак ҫӗнӗ Беларусь 892 лаша вӑйлӑ техника мӗн турӑм ӗнтӗ. Илтӗмӗр тата ытти агрегатсем, пресс, ворошилка, косилка, доильный аппарат, электропастух, ну, тата ыттисем те. Вот, халь ҫавсемпа усӑ курма пуҫларӑмӑр. Кӑҫал ҫак ҫӗнӗ техникӑпа ҫураки туса ирттертӗмӗр ӗнтӗ. Патшалӑх пулӑшнипе техника туянсан фермер лӑпланса ларман. 22 ӗне вырнаҫмалӑх хӑтлӑ ферма хута янӑ. Хальхи вӑхӑтра Александр Петровӑн 42 гектар ҫӗр, тепӗр 17 гектар тара илнӗ. Выльӑх-чӗрлӗхе ҫуллахи вӑхӑтра электрокӗтӳҫ пӑхать. Ӗне-пӑру усрани хушма тупӑш кӳрет вӗсене. Кунсерен 100 килограмм сӗте Элӗк райповӗн ӗҫченӗсем кил умӗнченех тиесе каяҫҫӗ. Хам малтан эпӗ Элӗкре Ҫӑлкуҫ садикӗнче ӗҫлесе, унта 12 ҫул ӗҫлерӗм, клубра тепӗр ултӑ ҫул директором ӗҫлерӗм. Халь вот ҫӗр ӗҫӗпе аппаланасшӑн. Хальхи вӑхӑтра пирӗн 15 ӗне, халь пӑрламаллисем та пур-ха, уя халь пӗр вуниккӗшне кӑлартӑмӑр. Элӗк тӑрӑхӗнче фермерсем сахал мар. Ырӑ малашлӑха шанса малалла талпӑнаҫҫӗ вӗсем. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хуҫалӑх ертӳҫисем пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Петров Александр Васильевич пӗлтӗр республикӑра конкурса хутшӑнса грант ҫӗнсе илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Паянхи куна илсессӗн ӗҫлет выльӑх-чӗрлӗхпе уйрӑм илсессӗн те ӗнесенче сӗт сӑвассипе ӗҫлет. Питӗ пултаруллӑ ача. Ҫак грант ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн техника туянчӗ, пресс-подборщик, грабли, трактор илчӗ те хальхи вӑхӑтра ҫураки вӑхӑтӗнче нумай ҫул ӳсекен курӑксем акса хӑварса выльӑх-чӗрлӗх валли ҫителӗклӗ апат хатӗрлес енӗпе тӑрӑшать. Кӑҫалхи ҫул каллех пирӗн Элӗк районӗнчен илсессӗн тӑватӑ фермер конкурса хутшӑнать. Ҫавӑнпа та конкурс витӗр лайӑх кӑтартусемпе тухса ҫак гранта тивӗҫлӗ пулччӑр тесе шанат, пулӗҫ тесе шанатпӑр. Арҫыннӑн пурнӑҫра ҫурт лартмалла, ҫемьеллӗ пулса ача-пӑча ӳстермелле, йывӑҫ ӗрчетмелле теҫҫӗ. Ҫак тӗллеве Александр Петров тивӗҫлипех пурнӑҫланӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртра мӑшӑрӗпе икӗ ача ҫитӗнтереҫҫӗ вӗсем. Пӗр вырӑнта ларма хӑнӑхманскерсем ҫитес вӑхӑтра выльӑх шутне тата ӳстересшӗн. Ҫак тӗллевпе кивӗ ферма ҫуртне туяннӑ. Ӑна кӑҫалах тӗпрен юсама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юрий Корнилов.